Bonjour à tous et à toutes. Nous vous souhaitons la bienvenue sur le stand de la Fédération française de camions radiocommandés. À l'occasion de la 32e édition du Mondial du modélisme, les pilotes de camions et d'engins de chantier radiocommandés se sont donné rendez-vous pour vous faire découvrir et partager leur passion. Vous pourrez suivre les évolutions de ces engins tout au long de la journée. Ils vous étonneront par leur réalisme et leur aptitude. Rouler, gravir, charger, guider, creuser, rien ne les effraie. Alors, tous en piste. Pour plus d'infos et contacts, sur le stand ou directement sur notre site internet www.ffcrc.fr. F2RC, Association des mini-routiers radiocommandés. Vous êtes comme nous, vous passionnez de camion RC, alors une seule adresse www.camion-f2rc.com. Alors,
Ouais, tout le temps. Bordeaux là, Ouais. 9 000 euros. 9. Oui. Ah oui. Là, le 21, ouais. Après, là, sur quelle catégorie là-bas, là, ah, bah, c'est ça, faut mieux le retrouver à midi. Ça dépend. Là, là-bas, c'est avec eux qui sont moins chers que le Ah oui. Alors, ah ouais, d'accord. Et après, si c'est un beau, il y a plein de trucs super. D'accord, c'est ça qui est là, il y a plein de... Ouais, tu vois, c'est un beau jaune.